Кэлэр өрөбүллэргэ сэттис төгүлүн улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин аатынан көҥүл тустууга норуоттар ыккардыларынааҕы Гран-при сериялаах турнир ыытыллаары турар. Быйылгы түһүлгэҕэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх дойду кыттар баҕатын биллэрдэ. Бу сарсыарда Турцияттан 9 спортсмены кытта үс тренер көтөн кэллэ. Сарсын Сарсын кинилэр турнирга бэлэмнэнэ таарыйа университет тустууга саалатыгар профессордар күрэхтэһиилэригэр кыттыахтара Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Былырыын турнирга 23 дойду кыттыбыт буоллаҕына, бу сырыыга 27 дойду кэлэрин чуолкай бигэргэттэ. Үс хамаанда виза оҥотторо сылдьар. Тас дойдуттан 105-тэн тахса бөҕөс Россияттан 15 регион кыттара былааннанар. Олор истэригэр аан дойду Олимпиада призердара бааллар. Биһиэхэ үөрүүлээх дьон азиатскай өттүттэн сүрдээх күүстээх команда, командалар иһэллэр. Ол курдук Япония, Южная Корея уонна Кытай командалара. Бу кинилэр буолла аан бастаан кытталлар бу турнирга. Японияттан буоллаҕына Лондонскай Олимпиада бронзовый призера 55 киилэҕэ Юмутер, былырыыҥҥы холуур аан дойду призера Украинаттан Алан Засеев 125 киилэҕэ. Эдэр кэскиллээх аан дойду чемпионнара, призердара ити Ирантан иһэллэр, Турцияҕа бааллар. Көбүөргэ Кавказ, Красноярскай, Кемерово күүстээх бөҕөстөрө, Россия призердара, сахалар номнуо билэр тустууктара Амак Сүрүн, Александр Богомоев онтон да атыттар кэлиэхтэрэ. Республика чиэһин сүрүн састаабы тэҥэ бу күҥҥэ дьарыктана сылдьар бөҕөстөр бары көмүскүөхтэрэ. Төшөй бэлэмнэни понедельниктан хаҕаламмыта. Ыйааһыным алтан сэттэ, төрт килэ төрт килэ бар, төрт биэс. Нормально үчүгэй барда. Өссө биир үгүс тустууну таптааччы интэриэһин тардар бөҕөспүт Владимир Флегонтов тренерин Герман Контоевы кытта сүбэлэһэн, мантан ыла саҥа ыйааһыҥҥа 65 киилэҕэ киирсэр буолуоҕа. Физическэй буолбакка, основном билиҥҥи тустуу ырта функциональнай тугу ирдиир. Маннык тугу этэй? Дьарыгы ол иһин бэлэми көрдүүр, ол иһин функционально иһин психологически, функционально, технически да өттүтүгэр арсеналбын өссө бэлиэхпин наада. Сунан өссө элбэх үлэ кэтэһэр дии саныыбын. Бу күрэхтэһиининэ Арыйаан Тютрин, Эдуард Григорьев уонна Виктор Рассадин Кемероваҕа старт оҥоруохтара. Онтон Коркин турнирыгар Лебедевтэн, Пестеровтан, Андреевтан уонна Азиада кыттыылаахтартан ураты төрдүнчэ тустуугу былаанныыбыт диэн тренер штаба иһитиннэрэр. Дойду аайы билигин биэстии сорохторго уоннуу да буоллун лидердар иһин биир конкуренциялаахтар бу. Конкуренциялара улахан ол иһин биир дойдуттан дойду аайыттан иһин биир мөлтөҕө суох спортсменнар кэлэллэр. То билигин уолаттар бу бары айны быһа Бары уже уровеннара тэҥнэһэн эрэр диэххэ бу хаха спортсменнарын эт. Турнирга ыҥырыыны уруккута ФИЛА, билиҥҥитэ ЮВВ, ол эбэтэр тустуу аан дойдутааҕы холбоһугун саҥа талыллыбыт президенэ Ненад Лалович, спортивнай тустуу ассоциациятын Европатааҕы комитетын президенэ Цена Ценов тутан сылдьаллар. Маны сэргэ олимпийскай чемпионнар Арсен Фадзаев, Анатолий Белоглазов, Аан дойду призера Владислав Андреев, тус тренера Валентин Мурзенков кэлэллэрэ күүтүллэр. Коркин турнирыгар өрүү үлэлэһэр ЮВВ техническэй делегата Григорий Брыдзинский, кылаабынай судьуйа Салтан Засеев көбүөр үлэтин салайыахтара. Күрэхтэһиигэ киирии билиэт 2 мөһөөх солкуобай оҕолорго босхо. Билиэт бэнидиэнньиккэ атыыга тахсыаҕа. Ньургана Егорова, Карл Ларионов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.